Bueno, aquí vemos una fuente de 12 voltios. De aquí lo tenemos conectado. Este es una pequeña tarjeta, el cual tiene un sensor, y este ventilador está conectado aquí. No, viene conectado aquí. Aquí está. Aquí está el cable, vean. Y esto está conectado aquí al relé de 12 voltios, controlado por el sensor. A continuación le voy a colocar fuego y ahí el ventilador encenderá. Vean,